Ganteng pisan ya. Wah, udah tengah hari ini mau ngolah apa makan ya kalau begini mah ya. Aduh ah. Mendingan nyari bantung pisang dulu lah nih ah. Nah, kita cacak-cacak, kita iris lah, kita tumisin itu juga jadi dah ah. Elah bangga-bangga masih kita mau makan ya rasa-rasanya ya. Wah, ono aja no. Jantungnya no mantep no. Nah, ini gini. Ayolah kita sengget ya. Ya, oh, wah, harus ya. Wah, lu, kena dikit lagi nih, kena nih. Nih, mari. Lah, wah, waduh, lah, lu bagian dari waduh, lah, kemana nih? Lah, gua nemu jantung pisang ini. Ini siapa ya? Wah, lah, bodoh, wah, bebo, wah, nih jantung pisangnya. Lah, udah. Aduh, gua kagak jadi nyari jantung pisang dah. Aduh, lah kagak enak lah, gua malah kejedot, gua nanti gua sengit-sengit. Lah, mau urusan gimana nih, kalau udah gitu udah dimatengin lah, kita kagak dibagi nih. Nih, tuh, jantung pisangnya tuh, waduh. Ya udah, ini lo ambil nih. Bapak, lah kita mah orang badut kagak bisa ngolah. Ya, sama apalagi gue juga ondel-ondel baik lah, bagaimana ceritanya sih. Nah, ini kok ini ambil aja jantung pisang ini itu. Udah buat lo aja dah. Ah, kita buat apa sih? Ah, orang kita mau main sulap pakai jantung pisang ya. Nih, gua ambil nih, ambil. Ah, enggak, udah badut buat lo aja. Gua masih banyak mana di pohon gua no. No, boleh gampang gua nyenggetnya. Ya udah buat lo lah. Lalu gimana sih, Bu? Nempuin nyengget juga lagi kita kagak doyan gitu mah. Kalau udah matang aja kita minta dua-dua mangkok ya. Udah lu buat lu aja, lu bawa tuh lo. Dah tuh kak, tuh, dah. Kalau gua selompoyongan dah tuh gara-gara jantung pisang tuh. Ya, lapo. Ya, lah ngapa jadi bani mari? Ya, ini po nih jantung pisang ini. Udah buat lu aja dah, gua kagak doyan, gua males ngolahnya kalau udah siang-siang begini mah ya.